бұл оқыту болса, сол қызматташуын негізінде келіп жатқанда, облыстарға мысал көрдім, ептеуір ақпаратпен тығыз байланысты чоғыды оғыр жасынан деген. Бүгін күнде үкіметтің атынан жастар саясатын, жастар саясаты бойынша жұмыс алып барып жатады. Албетте, біздің агенттіктің толығымен күш қуатымыз жетіспегендіктен біз ұшындай қоғамдық бірікмелермен іштеген міндеттіміз. Талас жастар бірікмесі мындай ең мықты қиын жастар ұйымдарының бірі болады Қырғызстанда. Бұлар біздің мындай партнер деп айтқанда сөз емес, біздің достарымыз болады. Біз бір туғандай, бір алардың да мақсаты, біздің да мақсат бір. Қырғызстанның жастарының өнектері. Түнді түнді жазышып, шалышып, сұрашып, көптесен үйрендік ақ шоғы. Бұйырса шоғы алтай білімі өткетті, үшін төйелі өңірек кетті. Үшін үшін бұл да шоғы білгенден кезе қалташ кетті.